Мин кэтиир быраабым суох а так. Оттон биһи ону хадаанньалыыбыт, ону кэтииллэр уонна көрөллөр. Если там самострой бар булаана иһин акт толороллор ити лесничество гынааччы биһиэхэ. Сөп. Аны бизнес холоро хайысхата олус элбэхти. Чэчи маһа кэрдээһин диэтибит, баҕар булт-алт да буоллун, сылгыны сүөһүнү иитии да буоллун. Аны холобура мүөт оҥорор ыҥырыа пасекатын тэрийээр гыннахпына игин. Оннуктар эмиэ бааллар, аха. Пчеловодство диэнэн бааллар. Гектарга... Онно өссө ханнык бизнес хапсыан сөбүй? Оттон бизнес диэн хайааппын мин вид деятельности курдук буоллаҕына диэн. Эп оттон оттон онно бүттэ халаах дьон үксэ гынар. Оннуттан ол сынньалаан сирдэрин эрэ хайыыллар, оҥостаатыыллар үксэ. Баран сынньаммыт киһи хайаабыт киһи. Сорох дьон баанньык туттар диэбит курдук. Холобура, онтон бу сыыһаны-халтыны оҥорбут эбэтэр ирдэбиллэригэр эппиэттэспэтэх, болдьохторун куоттарбыт иин дьоннор бу билиннилэр. Уонна дьэ сири төттөрү ылыы бу туга хайдах барарый процедурата? Төттөрү биэриитэ диэн. Төттөрү биэриитэ диэн оттон баар хөп биһиэхэ бу хокуоммут кыратык уларыйан биэрбитэ. Ону заявление хоруйдахтарына об отказе повторной подаче заявления диэн хоруйдахтарына биһи көҥүл биэрэбит оннук. Анарааҥҥы бастакы иһирэн арастаргайдыыбыт уонна хаттаан заявление түһэрэр гына биэрэбит. Ол да мин холура бу сирбиттэн аккаастанан баран, тохтуу түһэн баран атын сири ылыахпын сөптө. Атын сири ылыаххытын сөп, аха. Аны бу дальневосточный гектарбыт тосхоло хас сыллаахха дылы үлэлиирий? 2035-кэ диэри үлэлиир. Оччотугар диэри биһи бириэмэ баар буоллаҕа дии. Бириэмэ баар, аха. Холобура бу тосхол аан маҥнай үлэлииригэр чэ туох оҕус буолбута дии. Дьон-сэргэ олох кэпсээнигэр сылдьан бары үтүктүһэ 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 ылан барбыттара дии саныыбын мин наоборот. Онтон бу быйыл эмиэ олох хаттаан олох сөргүтүллэн ити риэлтордар дэлби рекламалааннар бэйэлэрин өҥөлөрүгэр киллэрэннэр хүрбэ тыһыынчаҕа 30 тыһыынчаҕа гектар талан биэриэхпит диэннэр эмиэ туох буолла дии ажиотаж ажиотаж курдук. Аны дьигинэ ити сир инньэ хаччыга оҥоһуллубат батта мин сыыспаппын дии. Оҥоһуллубат ити. Бу дальневосточный гектар именно идеята диэн босхо гектар диэн сөп. Киһи бэйэтэ өйүнэн, төйүнэн бэйэтэ булан сирин оҥостуохтаах, заявление барыахтаах диэн. Сөп, ону ол риэлтордар хайыыллар ити. Сир көрдөрөн биэриэхпит дииллэр, хайыыллар уонна заявлениеларын барааллар. Ону ол дьоннор, холобура, услуга оҥорор дьоннор госуслугаларын этэн биэрэллэр. Сөп, логинын, паролун этэн биэрэллэр, паспордарын көрдөрөллөр, хайыыллар диэбит. Ол мин санаабар ити олох сыыһа хамсаныы диэн саныыбын. Ол кэнниттэн ол туох ким информация атын иһингэ барыан сөп, хайыан сөп диэн толкуйдуун сөп. Оннуттан дальше ол хайаапка бырахпыттарын кэннэ ити дьоннор дальше бүттэ мин сирбин ыллым диэн саныыллар сөп. Риэлтордар инник диэн кэпсээн биэрэллэр быһылаах сөп. Оннук буотах буллаа холобура вид разрешенного пользования тыахтарын наада булар. Холобура ол заявлениеларыгар сайтарыгар киирэллэригэр эмиэ туспа киириэххин наада, хайыаххын наада. Онтуойдарын олох тугу да билбэт дьон бааллар холобура. Бу билиҥҥээһин диэри. Программабыт 9 сыла буолла, билиҥҥээһин диэри дьон билбэт эбит туу хайдах уопсайынан хамсаналларын, хайдах дальше туу гыналларын. Ону бэйэлэрэ ол кэнниттэн мин риэлтор нөҥүө оҥотторбутум 3 сыл анараа өттүгэр мин тугу да билбэппин диир дьоннор бааллар. Мин миэхэ маннык диэн эппиттэрэ дииллэр уонна мин буруйум суох диэбит курдук толкуйдууллар хэп онтуйдара баара бэйэлэрэ же лиив аттаабыт курдук буолан таххар. Ону риэлтордар эмиэ буруйдара суох курдук буолан таххар. Ол иһин мин олох туох лучше риэлтордарга барбахаата бу МЕЗОҕа барыаххытын сөп, КУМИларга барыаххытын сөп, биһиэхэ кэлиэххитин сөп, эбэтэр МФЦ филиалларыгар уонна туох сектор электронных услуг библиотека Пушкина ол онно баран босхо консультациялаһыаххытын сөп. Оттон сиргитин көрдөрүөхтэрэ суоҕа, оттон баҕар көрдөрүөхтэрэ бириэмэлээх буоллахтарына. Биһиэхэ холобура республика барыта кэлэр. Ол иһин мин бириэмэм олох суох диэччибин. Наар МФЦ-га ыытааччыбын дьоннорбун. Хэп, ону көрүөххүтүн сөп буоллаа дьоннук. Ону биэрэн баран, хайаапкаатын биэрэн баран эмиэ кэлэн интэриэһиргиэххитин эмиэ сөп холобура. Ону эмиэ оттон республика барыта кэлэр буолан наһаа элбэх киһи кэлээччи, хороҕор тоннук буолар. Ол аата холобура бу Саха сирин олохтооҕо итинник туохха хатан угуйукка да рекламаҕа угаайыга киирэн биэрбэккэ бу босхо бэриллэри бэйэтэ босхо бириэмэ булан оҥотторуохтаах буллаҕа дии. Оннук. Оннук эбитти. Аны буллана холобура мин бу өрүс үрдүгэр сынньалаҥ баазатын тутуохпун баардахпына, чугас эркин ханна эмит ылар кыахтаахпын дуу, суох дуу, холобура, дьону хөтөлөтүөхпүн баҕарабын, оҕолорго туох оҥоруохпун баҕарабын, сынньанар уу аттракционнарын туруоруохпун баҕарабын. Ити инньэ нерестохранные полосы лесов диэн баар, хөп, уонна водопользование сокуоннара бааллар, хөп, водный кодекс. Ол онно ити инньэ көҥүллэммэт чугастыы. Хөп, нерестохранные полосы лесов иһигэр сир бериллибэт дальневосточный гектарынан. Хөп. Оннук хир эн бэйэн оҥостуоххун бааран булаххына аукционҥа кириэххин наада болар. Аукционҥа регистрацияланан баран сиргин уруһуйдаан баран аукционҥа таһааттаххына договор аренды лесного участка курдук оҥоруохпун сөп буолар. Оннук буолар дии. Ол ата төһө элбэх бириэмэни ылыаҕай ити итини барытын тулуйан тэһийэххэ наада курдук дии. Оттон хин мээнэ бириэмэ ылар, конечно, аукцион барара хайыра эмиэ туох устуктаах хаос буолар. Договорун ол кэнтэн оҥороллор. Ол аукциоҥҥа атын баҕалаах киһин көстүбэтэҕинэ, холура мин түргэн оҕостук очоҕуна миэхэ тиксиэн сөп буолар. Оннук буолар. Оннук курдук. Үчүгэй баайа эбит. Ити өҥөнү оттон бу эмиэ ойуур хаһаайыстыбатын департамена гынар. Атын специалистар бааллар оннук. Эһи департамеҥҥыт холура ити нэһилиэнньэни кытта үлэлиибин диэтин хайдах кэлэллэрий бу биир түннүк диэххэ дьэ биир түннүгүнэн үлэлиигит дуу, кабинетынан үлэлиигит дуу, хайдах? Кабинетынан үлэлиибит. Хэп, ону кабинетынан үлэлиибит, консультация болар биһиэхэ понедельниктан пятница диэри. Эрдэттэн суруттарыы диэн бар дуо? Эрдэттэн суруттарыы диэн суох. Хэп, холобура мин бүгүн холобура бу манна олоробун. Тыыннаах очередна. Аха. Ону дьоннорум Очераттыы турар булуохтарын сөп. Очераттыы туруохтарын сөп. Оттон эбэтэр атын специалисттарым холобура кинилэргэ быһаарыахтарын сөп. Но сорох дьон бары миигин хайааччылар. Миэхэ именно бу Николай Николаевич надо диэн хайааччылар. Николай Николаевичка эрэнэллэр бу. Ону оннук диэн суох живой очередь курдук буолар. Бириэмэтэ именно тоҕустан 12 диэри, иккиттэн биэскэ диэри. Атын бириэмэҕэ бумажный үлэлии сатыыбын, оттон дьону кыратык сынньана сатыыбын кэпсэтэрбиттэн. Николай Николаевич, бу Уһук Илиҥҥи гектарбыт үлэлээбитэ 9 сыл буолбут. Уоннаттан тон дойду салалтатын бу былаанынан Уһук Илиҥҥи регионнары сайыннарыы, дьону байытыы буллаҕа дии, үлэлэтэ үөрэтии, үлэлээн бу хамнастаныы дии ити барыта киирэ сылдьар буллаҕа дии. Ити суолтатын эн бэйэн хайдах сыаналыыгыный? Оттон мин санаабар үчүгэй баай диэн саныыбын сөп. Уонна бу туох ити сокуонунан хайаан ити корпорация развития Дальнего Востока бизнес-план бөҕөлөрдөөх. Хөп сайт бар, хөп ол сайтка любой видка маннык бизнес-планнар бааллар холобура. Ону мин санаабар наһаа үчүгэй диэн саныыбын. Ону үчүгэйдик үөрэтэр киһи холобура үчүгэйдик туһанар. Онтон таах мэнээх ылбыт киһи мин санаабар туһаммат, таах тугун эрэ сүтэрэ. Мин ИЖС ылабын уонна миэхэ хаһан собственность биэрэҕин диэн миигиттэн ыйыталлар, суолбун хаһан тардаһан миигиттэн ыйыталлар. Мин суол үлэһитэ буотахпын диэтэхпинэ кыыһыраллар эбит. Биһиэхэ сир өрүттүнэн буолан холобура. Аны бу биир эмиэ интэриэһинэй вопрос ити төрөөн кэллэ. Биһи дьигинэ үгүс оройуоммут промышленнай дии. Ол промышленнай оройуоннарга гектары биэрии хайдаҕый? Эмиэ федеральнай сиргэ сыһаннаһа дуу, хайдах дуу? Промышленный диэн именно биһиэхэ Южная Якутия буолан таххар. Южная Якутия дальневосточный гектарынан дэриэбинэ райцентры дэриэбинэлэр дикэрэ аһаҕастар хөп. Тоҕо ойуур иһирэ тоҕо диэтэргэ территория опережающего развития диэн программанан сабыллан тураллар билигин пока что. Сөп сөп. 16 сыллаахы хаппыттара. Онтон хоту эҥэр холобура сирбайдаах участоктарга мин ыламмын ону баар сирбайын хостуохпун баҕардахпына, ону бизнес оҥостуохпун баҕардахпына ити чааһыгар эмиэ туох эмит быраабыла баар дуу, суох дуу? Ити чааһыгар баар баҕа буллар. Ити недропользование өттүгэр оттон эн уже туох буолуохтаах юридическое лицо буолуохтааххын. То он Министерство геологии промышленности лицензия ылбыт буоллаххына биһи инник виды көҥүллүүр буолабыт. А так дальневосточный гектарга инник вид бар, но ити бу 9 сыл иһигэр ким наан дальневосточныйынан оннук ылбатаха тоҕо диэтэргиттэн хим бир организация хайыр хэп, ону дальневосточный гектар физлицолог берер. Ити эми палка двух концах кудук болон таххар, ким далбат анныгы. Ото жигине сананнах. Онтон холобура мен ити тэрилтэ тэринним даҕаны физлицо болан бүтэр буллаамчы. Это хим би как физлицо буллаанньы холобура да, хим бир ылыхын сөп бу. Оннан тэрилтэлээх булхун сөп бу эми. Оннук дьоннор аҕыйахтар буолар. Онна ити холобура ол Өймөкөөн индики Өймөкөөн дэриэбинэтин эрэһигэр, куоратын эрэһигэр бар холобура. Онтон ол туох хиддерге уже барта хабылаах болор гектарына. Таба иитэр хаһайыстыбалар игин ылдылар ду гектар? Бааллар, аха. Хим бааллар то Верхоянскай индики бааллар холобура. Ти биһиэхэ хотуга осайынан Верхоянскай Орто Халыма ааҕас. Эти бу Эдьигээнин хабылаах турар холобура Булун дэриэбинэлэрин эрэһигэр баар буолуохтаах. Эдьигээн тоҕо сабылааҕый? Эдьигээн оттон туох малочисленные туох КМНСтар олороллор ол иһин. Ол иһин хабылаах. Территориялара кинилэр территориялара диэн аатыр ааттаах. Ол иһин олнукка биэрбэттэр. Онтон муора кытыытыгар холбура Булуҥҥа, Тиксиигэ ами бу балыктааһынынан дьарыктаныахпын баарар буллахпына, эмиэ эрдэ эппитин курдук. Аха, КМНСтар буолан хабылаах. КМНСтар буолан хабылаах. Аха. Арктика диэн тылга хөп биһиэхэ саха иһирэ арктическай зоналара хабылаах. Ити Мурманскай, Архангельск диэки ылыахха хөп оннук. Балыгынан дьарыктаныахпын баарар буллахпына. Оннук курдук буолар. Тол баазаҕа арыйын уу тиийбэт маннык уун кэлэр барар диэн холобура сааһым кэлэр күһүнүм ааһар кыччыыр баттааны иһин биир туох оннук зоналар бааллар холобура ол зонаттан тэйиччи болон наада болар. Олата баҕалаах баҕанаа ыктар диэбит курдук били баҕалаах эрэ буолуохха наада эбит. Ага. Онно ханна баарар ылыахха эбит оччотугар. Баҕата ох просто ылан баран ыраах баахир бытта диэн мииттен эссе хайылар. Тоҕо эн ыраах баай дин кудук көрөллөр онно мин тоҕо ыраах бааллын диим баттан оннук курдук. Тан күннээҥҥибит инник көрүдьүө соос буолааччыттан хороҕор киһи маннык хайыр сылайар интен. Оннук ээ. Онтон ити оттуурга ин холобура бээлэрин төрүттэрин сирдэрин ылаллар диэтин ди. Онон меччерең хире диэн хайылларда, оформляйдыылларда хайдах. Оттон оннук оннук курдук хайыллар аха. Уоннаттан ол туох оттоохун туохтааһын диэкут. Хынньана хирдээһин диэкут. Илин эҥэр сирдэрэ холобура төһө хабаҕатык бу хайыллары тарханналары? Оттон ылаллар аха, ылаллар. Оттон үксэ уонна алаастар туохтар уже как сельхоз сирдэр хэп. Онно уже дьон аата баар холобура хэп. Ити олох туох хаҥа ойуур хиригэр турар ол алаастар иниин хайыллар. Хороҕор оннук ааҕыллыаха хаалбыт сирдэр баар буоллулар. Ааттаах алаас уонна ол сельхоз сир буолбатах курдук турар буоллулар. Ол омуктары ылааччылар ол дьоннор. Николай Николаевич, онтон өскөтүн холобура бу мин оттуур сирбин, чэ бу аҕам оттуур сирин бэйэбэр олох оҥотторботум, атын киһи кэлэн оҥотторон кэбиспит. Олох ол нэһилиэк киһитэ да буолбатын чэ. Оччоҕуна мин бу сирбиттэн аҕам сириттэн, аҕам аҕатын аҕам сириттэн матабын дуо? Оттон оннук буолан таххараха. Ол или ол иннинэ дьаһалтаҕа кини бу мин манна оттуубун Индия кудук туох кумааҕылаах былаана уже анараа киһинтэн хайыаххытын сөп буолар. Переуступка курдук хайыаххытын сөп буолар кэпсэтэн диэбит курдук. Туттубакка эрэ сылдьар буллаҕына былдьатыан сөп буолуо дуу? Тутта сылдьар буллаҕына? Оттон былдьаһааччылар инник. Ол иһин ол эргэ докумуоннарын иһин ол иннэ нэһилиэнньэҕэ холобура дальневосточный гектар киирэн иннинэ эппиттэрэ нэһилиэнньэҕэ бараларыгар сиргитин барыгытын оҥотторон охсун бу сельхоз сиргитин билигин дальневосточный гектарынан хайаапка түстэҕинэ уже ол киһиэхэ биһи биэрбэппит диэн баттаабаппыт хатан холобура. Кини хайдах да уруһуйдаатын биһи баттыыр эрэ туохпутугар киирэбит холобура. Тоҕо диэтэргэ биһи ол бу ким эрэ хирэ бу холобура ким эрэ хирэ ким эрэ аҕатын аҕатын сирэ диэн баран отказтаатахпытына картаҕа уруһуйдамматах буоллаҕына так такового не будет основания отказа буолбат. Онтугата эмиэ ити туох. Аны билбэт сирбин холобура бу кабинет иһигэр кэлэн талан ыллым, онно ол сирбин ким миэхэ баран көрдөрөрүй бу турар диэн туох эрэ били сир учаастагын иин били араартааһыҥҥа топосъемка иин диэн олох ирдэнэр ди сокуонунан ди. Аха, ону хайдах тугуй барта барта бэйэн тугун кыһалҕан буолар ол. Бэйэм ол ороскуоту сүгэбин. Бэйэн же таххыахтааххын, бэйэн же көрдөрүөхтээххин. Ону эһи миэхэ ити кадастровай тугун хуруйан биэрэҕит номерин Хуруйан биэрэҕит? На схема расположения земельного участкаттан ол хас заявление хуруйуоххут иннинэ, онно барыта бар буолар. Долгота, широта по точкам барыта бар буолар. Инне любой топосъемщик, любой кадастровый инженер быһаарсар. Специальный приборунан точкалара буолар, колышка хайталын сөп буолар. Аны туран холобура мин атын региоҥҥа ти ылбыт буолуум. Чотугар мин хим биир ол эрэ региону кутта үлэлэһэбин. Эһиэхэ холобура баха эригэр туохтааны отчоо тигин диэн хоох. Биһиэхэ туохтааны сыһыҥҥа суох буолан таххар. Сөп сөп. Үгүс элбэх киһи муора кытылыгар ылбыт диэн эмиэ сураҕы истибиппит ити Японская муора ин кытылыгар. Биһи бу Южно-Сахалинскайга бара сылдьыбыппыт. Конференцияҕа улахан командировканан. Онно муора кытыытыгар ылбыттар этэ. Ону анараа биэрэгэ ол дьоппуоннар бааллар. Холобура 105 эрэ километр маннык уунан, муоранан. Холобура уонна бу дальневосточный гектардары бысталаабыттар этэ. Ону үчүгэй баайыта көрдөххө көрөргө. Сэрэҕэ хуохтуу, сэрэхтээх туу хайдаҕый? Иһин биир сэрэхтээх буллаайым мин. Атын дойдуну кытта хайыы турара дии. Границалаһа турара. Оттон аха, оннук буолар. Хим бир оттон чугаһаатахха хим бир граница баар буолар. Оттон мин ханаабар ол онтон сэрэҕэ суох. Мин ханаабар сэрэхтээҕэ диэн именно долгунтан, туохтан сэрэхтээх. Мин ханаабар границаҕа туохтан куттала суох диэн инник олоруохха эп диэн. Сөп. Николай Николаевич, онтон ити конференцияҕа ин баран кыттабыт индиэтин, онно холобура атын регионнары кытта тэҥнээн көрдөххө, онно биһи холобура туохпут хайдаҕый? Ханнык регион ордук олохсутан иһэр эбит ити программаны? Ити Владивосток тики Приморский край буолар, Хабаровский край. Онтон үһүс миэстэ бу Саха эбит кэллэ. Хаамай элбэх туохтаах заявкалаах дьоннор. Вот. Мен хана Приморскайга ылар быдан онтук дианы. Буоттан билигин уже Бурятиялар хайаан эрэллэр Бурятияҕа бу 19 сылтан быһылаата. 19 сылтан биэрэр буолбуттара республика Бурятияҕа. Эмиэ гектары. Гектар. Өҥ буордаах сирдээх дойду дииллэр Бурятияны. Тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанарга эгин. Тон Бурятияҕа ылаллар быһылааттан биһаас ол көрсө билиэ кэпсэппиппит, оттон кэлэллэр, ылаллар диэбиттэрэ. Олох улахан ити тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар иин бизнес эйгэтин дьоно игин холура биһиэхэ гектар ылыахтарын баҕаларын биллэрэ сылдьыбатахтара дуо? Биллэрэллэр, аха, ылаллар. Оннук ылаллар. Оттон хас киһи барыта оннук кэлэн миэхэ отчуоттаабат. Мин бу тутуннум, бу хайаатым, мин диэн отчуоттаабат. Билигин уонна бу хүрбэ икки сылтан декларация туттарааһына диэн суох буолбута. Урут баар этэ. Урут баар этэ, урут хаартыскалыыллар этэ. Бу тутуннум, бу хайаатым диэн хаартыскалыыллар этэ. Билигин онну хаартыскалаабаттар, биһиги билбэппит. Биһиэхэ ол заявление в аренду эбэтэр собственность ыытаары гыннахтарына биирдэрэ хайыыллар. Выписка ыыталлар эбэтэр ол хаартыска ыытыллар. И то хаартыска хороҕор ыыппаттар, просто выписка ыытааччылар. Киһи бу холобура эһиэхэ министерствоҕа кэллэҕинэ хайдах гынаҕытай бу докумуонунан киирэҕит онно эмиэ кинини бу аттыгытыгар олордон госуслуга нөҥүө хайыгытта заявканы түһэрэҕит дуо эбэтэр хайдах буолар ити? Ити эмиэ биир улахан туох буолар хөп. Бары госуслуга дииллэр хөп дальневосточный гектары дальневосточный гектар сайтыгар эрэ көрөллөр. Хөп туох даҕаны госуслуга докумуон кэлбэт. Дальневосточный гектар сайтыгар эрэ кэлэр. Ону электроннай почталарыгар ол холобура уһурбут буоллахтарына кинилэргэ уведомление кэлэр. Ону Почталарыгар. Дальневосточный гектар сайтыгар киирэн онтон көрүөхтэрин наада булар бартын. Ол сайтка регистрацияланыан наада дуо? Ол сайтка кини госуслугига бар буллаҕына автоматически регистрацияламмыт аатара. Ол ону өйдүүллэр ити дьоннор. Логин, пароль от госуслуг диэн өйдүүллэр сразу. Госуслуга киирэбин да өйдүүллэр ону оннук буолбат холобура. Госуслуга логин паролунан киирэллэр дальневосточный гектар сайты. Хөп. Холобура биһи бу Министерство экологии бэйэбит личный кабинеттардаахпыт. Биһи бу Саха сирин ойуур хаһаайыстыбатыгар ылбыт дьону көрөбүт. Хөп. Любой киһини көрөбүт, аатын суолун биллибит даҕаны көрүөхпүтүн сөп. Хөп. Ону холобура ол биир киһи кэлэр, оҕонньор, кырдьаҕас, кырдьаҕастар иһин кэлэллэр. Онтон оннуктары өйдүүбүт холобура сөп. Статустарыгар статустарын көрөбүт холобура договора хас сыла хаалбытын, тугун талбыт туһуохтуу, вид разрешенного пользованиетын талбыт туһуохтуу, дальше кини тугу гыныан наадатын иин барытын быһааран биэрэбит холобура. Ити ойуур өттүнэн ойуур сокуонунан кодексынан холобура дальневосточный гектарга өссө проект освоения лесов диэн туттарыахтарын наада буолар. Ол тойдара эмиэ ирдэбиллээх холобура. Сөп, сөп. Онтон өскөтүн бу аҕам хаастаах киһи ылан баран алҕаска холобура суох буолан хааллаҕына бу ити сайаапката хайдах эрэ көһөр дуу, хайдах дуу? Ити сирэ киниэхэ туохха Росреестрга ааҕыллан турар буолар. Ону кинилэр дальневосточный гектары в наследство диэн ылыахтарын сөп. Безвозмездного пользования даже в аренду ылыахтарын сөп. Наследствонан. Дальневосточный гектарынан. Наследственный дьыала холура арыллар дии алтайдаах, ол онно холура киллэрэн биэриэхтэрин сөп буолаат. Онно киллэрэн биэрэллэр дальневосточный гектар. Бу именно дальневосточный эрэ гектарга эти арендатын эбэтэр безвозмездное пользованиетын аренда биэриэхтэрин наследство биэриэхтэрин көһөрүөхтэрин сөп. Сөп. Онтон уһук илиҥҥи гектар атыыланар дуһуохту? Мин Собственностька ылан баран атылыгыт. Атылыахпын сөп. Атылыгыт. Быһан баран атылаан биэххинэ сөп холобура. Кыра-кыра участоктарга быһан баран атылыахпын. Тан ити инник диэн хайыллар, толкуйдууллар бары уонна инник гына хатыыллар үксэ дьон. Онуттан мин санаабар иһин биир туох маарын бэйэт эпикки туохха ыттар, маска ыттар туох диэбиккитий? Баҕалаах баҕанаҕа ыттар диэн. Баҕалаах баҕанаҕа ыттар. Онуттан дьиэ туттан собственностька ылла, баһаалыста быс даҕаны атылаа даҕаны диэбит курдук. Оннук. Николай Николаевич, кэлэн бу дьоҥҥо-сэргэҕэ туһалаах тиэмэҕэ бу бэйэн тон билигинэн үлэстибиккэр махтал. Үлэҕит ситиилээх буоллун, оннуттан өссө даҕаны элбэх киһи бу Уһук Илиҥҥи гектары ылан туһаҕа таһара турдун диэн баҕа санаабын тириэрдэбин. Киһи сирдээх буоллаҕына бигэ тирэхтээх буолар. Оннуттан сөпкө туһаннахха киһи бу үп-харчы булунар кыахтаах диэн өйдөөтүбүт бу биэрииттэн, онон тускутугар туһаныҥ, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.